Wel, nos fatha croeso cynnes I chi I roedfa hyn o yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n hyfryd cael cyfle eto gilydd ac I droi'n golygon at yr arglwydd. Emyr ni'n cofio am Meirion eto, mae'n pregethu yn Llanymddyfri, y prynhawn yma. Ac yna, diolch bod yna gyfle I fwynhau panau gyda'n gilydd ac amser I gymdeithasu ymhellach. Mae'r cwyddiadau wedi bod ar y sgrin, ond yn ystod yr wythnos, mae cwrdd gweddi nos Fawrth fel arfer am gwarter I 8, a fe fydd y cyrddau gweddi yn cyrraedd ymlaen yn ystod yr ysgolion, heb blyg am nos Fawrth y 4 o Awst, sef wythnos yr Eisteddfod, a'r 19 o Awst, sef wythnos y gynhadledd. Siwr o fod ni ddim yn cynnal y cwrdd gweddi yn nosweithiau hynny, ond fel arfer yn nos Fawrth, y bwriad yw cynnal cyfarfod gweddi. Oedd e'n hyfryd. Cael eich cwmni chi cofiwch bod yna gyfle I chi ymuno ar-lein hefyd, os chi'n gallu. A mae'n dda I ni alw ar yr arglwydd gyda'n gilydd. Mae'n fore cofiwch bore dydd Gwener yma am 10 o'r gloch. Ac mae Castell y Mis yn mynd at waith Heledd Job, fel ni'n sôn bore yma. Ac os dyw e'n mynd, bydd Emyr yn arwen I eto y Sul nesaf. Dyna'r coeddiadau yn ei droi at yr arglwydd mewn gweddi. Arglwydd am dyddaioni di, tuag ato ni heddi. Ni'n diolch I ti am yr hyn nes ti atgoffa ni ohono bore yma. Ni'n diolch ti bod yr arglwydd Iesu Grist yn derbyn pob un sydd yn dod ato fe mewn ffydd. O Dduw, ni'n gofyn I ti yn gwneud ni fel plant heno, os gweld I fod yn dda, yn bobl sydd yn ymwybodol iawn o'n hangen ni, ac sydd yn dibynnu yn llwyr ar yr arglwydd Iesu Grist I ddiwedd hwnnw. Arglwydd, dyna sy'n wir amdano ni heno. Does dim byd gyda ni gynnig Y ti. Ni'n dibynnu yn llwyr ar dy ras, ar dy heilioni di. Arglwydd, ni'n pwyso felly ar da ddiwydion di. Bod y rhai sy'n dod mewn ffydd yn cael ei diwallu. Yn derbyn maddeiant, yn derbyn heddwch, yn cael yn digoni yn yr arglwydd Iesu Grist. O Dduw, ni'n gofyn I ti felly yn dy drygaredd I ddelio a phob un ohono ni heno. A byddai'r hynny mwyn yn bydd ni, a'n bendith ni, ond mwyn gogoniant. A I ddwy'n mawredd I enw yr arglwydd Iesu Grist, fel y mae ein I hyddi. O arglwydd bydd gyda ni felly. Trigyrha wrthon ni, yn enw Crist ni'n gofyn. Amen. Amen. Diolch Rodri. Ni'n mynd I ganu mawl I Dduw, rhif 86 yng Ngrymawl 2. Ni'n dod I addoli Duw tragwyddol. Yr Duw sydd yn ein cynnal ni o ddydd I ddydd, a trwy ei ras o flwyddyn I flwyddyn. Yw'r trwy'r blynyddoedd ti sydd wedi'n harwain. Ti yn hysbrydolodd ni a'n llawenhau. Chwiliais amdanom, achub ac amddiffyn. Yw'r y blynyddoedd rown ein diolch brau. Mae'n addoliad ni yn ddigon brau, yn ddigon gwan a llipa, ond mae'r arglwydd yn ei dderbyn e. Diolch iddo. Nw'n ni sefyll I ganu mawl gyda'n gilydd.
Bore yma, o'n i'n rhoi tipyn o sylw yn dod i blant, ieuenctid, pobl ifanc. Felly o'n i'n meddwl bod dim ond yn deg heno bod ni'n rhoi chydig o sylw i'r rhai hun yn ein plith. A fi'n trio peidio edrych ar neb fan hyn. Thema'r oedfa felly, a beth ni'n mynd i fod yn meddwl ychydig amdani yw henaint. Nath rhywun weid bore yma, ond nhw ddim yn siŵr pa oedfa oedd i nhw. Pa categori o'n nhw ynddo fe, o'n nhw'n ifanc neu yn hen, ond gobeithio, os ywch chi yma bore yma, bod yna rhywbeth perthnasol i chi, a gobeithio heno nawr trwy nerth Duw, bydd y geiriau yma'n berthnasol i ni gyd wrth i ni ddod dan y gair. Felly, fi'n mynd i droi ein sylw ni at Salm 92. Salm 92. Byddwn ni'n canolbwyntio ar ddiwedd y salm mewn gwirionedd, ond nawn ni ddarllen y salm ar ei hyd. Salm, can ar gyfer y saboth. Da yw moliannu'r arglwydd, a chanu mawl i'th enw di, y goruchaf, a chyhoeddi dy gariad yn y bore, a ffyddlondeb bob nos, gyda'r dectant, a'r nabl a gyda chordiau'r delyn. Oherwydd yr wyt ti o arglwydd wedi fy llawanychu a thwaith. Yr wyf yn gorfoleddu yng ngweithgarwch dy ddwylo. Mor fawr yw dy weithredoedd o arglwydd, a dofn iawn dy feddyliau. Un dwl yw'r sawl sydd heb wybod, a ffwl yw'r un sydd heb ddeall hyn. I'r aniwiol dyfu fel glaswellt, ac i'r holl neithurwyr drygioni lwyddo, ei bod yw dynistrio am byth. Ond dy fod ti, arglwydd, yn dragwyddol ddyrchafedig. Oherwydd wele, dy elynion, arglwydd. Wele, dy elynion a ddifethyr. A'r holl neithurwyr drygioni a wasgerir. Codais di fyny fy nghorn, fel corn ich, ac eneiniaist fi ag olew croiw. Hyfrydodd fy llygaid yng nghwymp fy ngelynion am Cristiau wrth glywed am y rhai drygionus a gododd yn ferbyn. Y mae'r cyfiawn yn blodeuo fel palmwydd ac yn tyfu fel cedrwydd Lebanon. A maent wedi ei plannu yn hy yr arglwydd ac yn blodeuo yng nghyntedd ein Duw. Ront ffrwyth hyd yn oed mewn henaint, a pharhant yn wyrdd ac iraidd. Cyhoeddant fod yr arglwydd yn uniawn, ac am fy nghraig nad oes anghyfiawnder ynddo. Amen. Diolch i Dduw am ei air i ni. Ond o'n i ganu eto yn gilydd o Cwmpawd 2, rhif 36. Nes i sôn bod na'n do am ffyddlondeb Duw, cyhoeddaf dy gariad yn y bore a ffyddlondeb bob nos. O'n i'n mynd i ganu nawr mawr dy ffyddlondeb fy nyw yn dy nefoedd. Triw da ddewyd bob amser i mi, cadarn dy air dy drigaredd ni fetha, ddoi heddiw'r un a thragwyddol o'i ti. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu.
gan i air o weddid yn gilydd. O arglwydd ein Duw, i ni yn diolch i ti am dy ffyddlondeb tuag ato ni. A hynny o awr i awr, o ddydd i ddydd, ac o flwyddyn i flwyddyn. A arglwydd i ni yn diolch. O'n i'n ystyried bore yma plant. A ni'n gwybod mewn rai diwylliannau, rai cyfnodau fod plant wedi bod yn ddinod yng ngolwg y gymdeithas. Ddim yn bwysig. Ond be welon ni oedd yr arglwydd Iesu Grist yn croesawu'r plant ato fe ei hun. A heno arglwydd wrth i ni ystyried yr henoed, rai hun. A da ni'n gwybod ar y degau bod, pobl hen yn gallu bod yn ddinod yng ngolwg cymdeithas. Arglwydd, os nag oes na gyfraniad i'w wneud bellach, os nag oes na bwrpas gyda nhw i'w cyflawni pa werth sydd iddyn nhw yng ngolwg cymdeithas, ond ni'n diolch, mae nid dyna'r ffordd rwy ti'n meddwl. Diolch dy fod ti yn rhoi gwerth a urddas a statws i bob un ohono ni. A mae'n bod ni wedi ein creu ar dy lun a dy ddelw di. A dy fod ti wedi trefnu ffordd i bob un ohono ni i gael ein hachub ac i dderbyn hunaniaeth newydd trwy'r arglwydd Iesu Grist, sydd ddim yn dibynnu ar ein cefndir ni, sydd ddim yn dibynnu ar ein cyfoeth, neu'n oedran ag unrhyw beth felly. Ond ni'n diolch i ti felly am y rai hun yma. Diolch i ti am rai hun yn heili'r eglwys sydd ddim yn gallu bod yma am wahanol resymau. Rai yn gorfod aros adre, rai mewn ysbyty hyd yn oed. A ni'n diolch amdanyn nhw. Diolch am ffordd i ti wedi defnyddio nhw. Diolch am eu esiampl nhw, diolch am eu cyfraniad nhw. A bod y cyfraniad yna yn un sydd yn parhau. Bob dydd o'i hoes nhw. Arglwydd, diolch i ti am y rhain. Ac dad ni'n diolch bod ni'n cael cyfle fel eglwys yn reoledd i fynd draw i'r catre yn Heol Don. A ni'n gwybod bod yn eglwysi eraill yn gwneud pethau tebyg arglwydd, yn chwilio am gyfleon i rannu'r efengil gyda phobl yn dyddiau ola i bywyd nhw. Ni'n gofyn arno ti arglwydd i lwyddo y gwaith hwnnw, os gweli di fod yn dda. Arglwydd, glywon ni bore yma bod ni gyd angen dod fel plant, mewn dull plentyn. Ond diolch heno fod y gwahoddiad yna i'r person hynna sydd ddim eto wedi credu. O arglwydd, a wneud i roi ffydd cyn bod hi'n rhy hwyr arglwydd. Os gweli di fod yn dda. Arglwydd, i ni'n cyflwyno ein gwlad ni ti. Yn gweddio dros yr rheini sydd mewn grym a yn gofyn arna ti i weithredu cyfiawnder. Arglwydd, y byddai'r awdurdodau a'r llywodraethau yn gwarchod y rai mwyaf bregus. Yn gwarchod y plentyn ienga yn y groth a'r person hynna mewn ysbyty neu catre gofal. Arglwydd ni yn gweddio am y pethau hyn. Ond arglwydd, gofyn arno ti hefyd i'n defnyddio ni fel eglwysi. Ni'n gweddio dros yr ymgyrchoedd, dros yr ha, mewn sioe ac yn yr steddfod arglwydd a'r draethau, ac ni'n gweddio bydd y dair di mynd allan yn rymus. Ni'n gweddio dros y bobl di, pob un ohono ni, a byddwn ni yn dygaru di yn fwy. A bydda hynny mor amlwg i weld, fel bod pobl yn gorfod gofyn i ni. Beth yw'r reswm am y gobaith sydd yno ni. O arglwydd, gwarchod ni felly. Gweithio ni'n calonau ni heno nawr a cadwa ni
pob dydd. Arglwydd am ein bod ni yn hollol ddibynnol arna ti. Ac am ein bod ni'n dod yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu y Salm gyda'n gilydd. Neu trefniant o'r Salm, Salm 92. Da, yw dyfoli arglwydd yw, a chaniaeth enw gweddus yw. Sôn am dy gariad gyda'r wawr a'r nos am dy ffyddlondeb mawr. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu. A mae'r arglwydd yn gallu rhoi pob math o bethau braf i ni o flwyddyn i flwyddyn, ond fel arfer mae'r ffocws fwy ar y negyddol yn dydi.
Mae henaint, ni ddaw ei hunan, mae henaint yn dod â blinder. Mae henaint yn dod â gwendid. Mae henaint yn dod â salwch. Os ni'n onest, mae henaint yn gallu dod â pethau eraill hefyd. Styfnigrwydd. Ni'n gallu mynd yn set yn ein ffyrdd ni. Yn ffindio yn anodd i newid ac i dderbyn pethau newydd. Henaint, ni ddaw ei hunan. Felly'r cwestiwn fi eisiau ni holi heno yw hyn. Wrth i ni heneiddio, a falle bydd hwn yn anoddach i rai o rai iau, am credu bod fi dal yn cynnwys fy hun, just about yn y categori yna, ond ni yn heneiddio, mae henaint yn ein gwynebu ni gyd, wrth i ni heneiddio, beth fydd yn dod gyda fe? Ac os ych chi yn hun, fi'n trio peidio edrych ar neb yn benodol, ond os ych chi'n ystyried eich hun fel rhywun sydd wedi heneiddio'n barod, beth ddylse fod yn wir amdano chi? Beth gall fod yn wir amdano chi trwy nerth Duw? Yn Gymraeg, ni'n dweud henaint ni ddaw ei hunan. Mae'r Saeson yn sôn yn dyn nhw am growing old gracefully. A mewn ffordd, dyna fy anogaeth i ni. Ond ddim gracefully, ond graciously. Bod ni'n tyfu yn hun mewn ffordd graslon. Mewn ffordd sydd yn profi gras Duw, ac yn adlewyrchu gras Duw, ac yn rannu gras Duw gydag eraill. Mae'r Salm yma yn gorffen gyda darlun. Darlun sy'n ymddangos mewn salman yn y Beibl o y Cristion, bywyd y Cristion fel coeden. Dyna fi eisiau gwneud yw dynyddio'r darlun yna, y tri phen i'r bregaeth, a meddwl amdano'n hun nawr fel coed wedi ei plannu, coed sydd yn tyfu, a coed sydd yn ffrwytho. Felly, pwynt 1. Mae henaint yn gyfle i blannu. Mae henaint yn gyfle i blannu. Chi'n gweld mae henaint wastad yn rodd gan Dduw. Dyma lle ni'n gorfod dechrau. Mae henaint wastad yn rodd gan Dduw. Duw yw ein creawdwr ni, bob un ohono ni. Duw yw ein cynhaliwr ni, pob un ohono ni. Mae'r Salm yn atgoffa ni o hynny mewn ffordd, yn dydy? Mae'r teitl yma yn cael ei roi i'r Salm, Salm 100 ar gyfer y Saboth. Mae'n Salm sy'n cael ei gysylltu gyda'r Saboth. A beth oedd yn bwysig am y Saboth? Pam oedd pobl Dduw yn dathlu y Saboth? Wel, oedd yna ddau brif reswm. Yn y Saboth, o'n nhw'n cofio'r creu. Fod Duw wedi gweithio am 6 diwrnod yn creu'r byd, ond yna ar y 7th dydd yn gorffwys. A'r gorffwys yna ddim yn golygu gwneud dim, right? Oedd ddim, ymddeol, ddim gwneud unrhyw beth. Na, oedd y gorffwys yna yn fwynhad o'r gwaith. Duw a'i bobl yn mwynhau cwmni ei gilydd. Ond oedd y bobl hefyd yn dathlu'r Saboth ac yn cofio'n arbennig am yr Exodus. Bod Duw wedi ei gosod nhw'n rydd o'i caethiwyd. O gorfod gweithio dydd ar ôl dydd ar ôl dydd yn ddiflino i pharo, a bod wedi dod a bod wedi cynnal nhw trwy'r anialwch, a bod wedi dod â nhw i'w gwlad ei hun, gwlad yr addewid, gwlad lle o'n nhw'n gallu gorffwys a ar y 7th dydd yna, ar y Saboth, cofio bod mae Duw yn darparu. Mae Duw yn cynnal. Mae Duw yn rhoi popeth sydd ei angen arno fi o ddydd i ddydd, o wythnos i wythnos, o flwyddyn i flwyddyn. A felly mae henaint wastad yn rodd. Mae pob moment o'n bywyd ni yn rodd. Mae pob curiad calon yn rodd. Mae pob tro ni'n llenwi'n ysgyfaint ac yn adlu allan yn rodd, a wrth i chi
adio'r holl munudau neu eiliadau neu split seconds na at ei gilydd wrth iddyn nhw droi mewn i diwrnod a wedyn wythnos a wedyn mis a wedyn blwyddyn. Mae'r cwbl yn rodd. Ac felly, os i chi wedi bod yn ddigon ffodus i fyw yn hen, i gyrraedd rhyw oedran mawr, dyw hynny ddim achos bod chi yn well na neb arall. A dyw ddim achos bod chi yn gryfach na neb arall. A dyw ddim achos bod eich genes chi yn well na neb arall. Mae oherwydd bod Duw, trwy ei ras, wedi caniatáu hynny. Wedi rhoi bywyd i chi o foment i foment dros y blynyddoedd. Mae'r Beibl yn gofyn y cwestiwn yn dod i mewn i man, be sy'n gennych chi nad ydych chi wedi dderbyn? A'r ateb yw dim. Mae'n oedran ni yn rodd gan Dduw. A wrth gwrs, dyw hynny dim ond yn wir i'r Cristion, ni'n gorfod sylweddoli hyn. Mae'n wir am yr anghredadyn hefyd. A ni'n cael y disgrifiad yma'n dyn i'n adnod 7 o yr aniwiol, yr anghredadyn, rhywun sydd ddim yn dilyn yr arglwydd a ddim a ffydd yn niw, ond maen nhw yn tyfu fel glaswellt. A maen nhw yn llwyddo. Nawr wrth gwrs, y syniad efo glaswellt yw bod yn rhywbeth dros dro. Rhywbeth sydd ddim yn para, rhywbeth sydd yn mynd i gael i wasgaru, a'i ddifa, a'i ddinistrio. A dyna sy'n mynd i ddigwydd yn y pen draw i bob un sy'n gwrthod yr arglwydd. Mae bywyd nhw, hyd yn oed os yw'n 100 a mwy o flynyddoedd, yn y diwedd maen nhw'n mynd i ddiflannu fel glaswellt. Ond hyd yn oed i rywun fel yna, mae bywyd nhw wedi bod yn rodd gan Dduw. Yr pwynt felly yw hyn. Mae henaint yn gyfle i blannu. Mae pob blwyddyn i chi'n byw ar y ddaear yma yn gyfle i wreiddio eich hunain yn niw. I beidio a bod fel y glaswellt sydd yma am ychydig ac yna yn diflannu, ond i fod fel coeden. Coeden sydd yn para am beth. Dwchwch ar adnod 12 ac 13. Mae'r cyfiawn yn blodeuo fel palmwydd ac yn tyfu fel cedrwydd Lebanon. Y maint wedi ei plannu yn hir arglwydd ac yn blodeuo yng nghyntedd ein Duw. Tasech chi wedi mynd i'r demo, byddwch chi ddim wedi gweld coed yn tyfu, ond byddwch chi wedi gweld cedrwydd, pren cedrwydd, cedar of Lebanon, y pren cryf, da yma, solid. Oedd y pren yna wedi cael ei ddefnyddio i adeiladu'r demo. Ac yna byddwch chi wedi gweld palmwydd mewn ffordd, oedd yna pethau wedi i creu, wedi addurno i edrych fel palmwydd o fewn y demo. Ond be mae'r salmydd yn dweud fan hyn yw bod yna ffordd i ni trwy ffydd i gael ein greiddio yn Niw, i gael ein plannu yn Niw, a bod e'n gallu roi'r cryfder yma, a bod e'n gallu roi'r prydferthwch yma, bod e'n gallu rhoi bywyd newydd i ni. Bod ni'n gallu osgoi be mae adnod 7 yn sôn amdano fe, cael ein dinistrio. Bod ni'n gallu osgoi'r diwrnod yna lle os i ni wedi byw am 10 mlynedd, 20 mlynedd, 100 mlynedd, a mae'r bywyd yna'n dod i ben a ni'n dod ger bron gorsedd Duw a ni'n gorfod rhoi cyfri a'i ymateb ei ni yn y diwrnod hwnnw i'r anghredadyn fydd cer o ngolwg i. Ni'n gallu dianc rhag hynny, gallu dianc rhag barn Duw a dinistr Duw, ac ni'n gallu cael ein plannu ynddo fe. Ni'n gallu, trwy ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist, yn gallu derbyn bywyd newydd. Felly mae henaint yn gyfle. Mae pob dydd yn arwydd o ras ac amynedd Duw.
Ac os ych chi'n ddigon ffodus heno yma i fod wedi cael oes hir, ac eto ddim wedi rhoi'ch ffydd chi yn yr arglwydd Iesu Grist, mae hynny'n tragedy. Mae'n tragedy, ond dyw e ddim yn rhy hwyr. Chi yn hen, ond chi ddim yn farw eto. Ond heddi nawr yw'r cyfle. Peidiwch roi off mwy. Achos does neb ohono ni'n gwybod beth fydd ein hoed ni yn marw. Does neb ohono ni'n gwybod faint o amser sydd gyda ni. Ond mae henaint yn golygu bod y cyfle dal yna. Y cyfle i blannu, i ddalgafel yn yr arglwydd Iesu Grist, i gosod ein ffydd ni ynddo fe. Glywon ni bore yma'n dod. Does na ddim age limit gan yr arglwydd. A chi methu dweud, fi'n rhy hen. Na, dewch. Mae'n dod yn ni all ail bwynt wedyn. Mae henaint yn gyfle i dyfu. Mae henaint yn gyfle i dyfu. Bydde llawer o bobl yn dweud, wel, pan chi'n mynd yn hŷn, dylsech chi fod yn arafu. Mae'n gyfle i wneud llai, i ymlacio, i gymryd pethau yn ysgafn. Digwydd bod o'n i siarad rhywun bore yma, yn gweud bod nhw'n ymddeol cyn bo hir, ddim yn siŵr eto beth nhw'n mynd i wneud gyda'i ymddeoliad nhw. A wrth gwrs mae'n le wrth eneiddio falle i wneud llai, i stopio gweithio neu beth bynnag. Ond dyw'r Cristion ddim yn ymddeol. Dyw'r Cristion ddim i arafu yn ei bywyd ysbrydol nhw. Na. Mae henaint yn gyfle i dyfu. Adnod 14. Rônt, ffrwyth, hyd yn oed mewn henaint, a pharhant yn wyrdd ac uraidd. Hynny yw, os yw coeden yn wyrdd ac yn uraidd, tysach chi'n torri'r peth yna. Mae'r sap yn llifo allan, mae'n llawn bywyd. Dwi ddim yn hen goeden fan hyn sydd yn crebachu ac yn sych a ddim yn llawn bywyd mwyach. Na! Mae'r apostol Paul yn sôn am y peth yn dod yn ei ail lythyr at y Corinthiad. Mae'n defnyddio iaith bach yn wahanol. Mae'n dweud hyn. Ein bod yn allanol yn dadfeilio, yn fewnol, fe'n hadnewyddu'r ddydd ar ôl dydd. Mae'n defnyddio iaith adeiladu fyna, yn dydy. Chymod, falle bod tu allan i adeilad yn cryblo i ffwrdd, ond tu fewn, fe'n hadnewyddu'r ddydd ar ôl dydd. A mae'r Salm yn dweud rhywbeth tebyg. Chymod, falle yn allanol, falle o ran ein corff ni, bod ni yn gwanhau a yn mynd yn sal yn fwy cyson neu beth bynnag yw hi. Falle bod ni'n arafu yn ôl ein meddwl ac yn y blaen. Ond mae dal cyfle i dyfu. Tyfu yn ein ffydd ni. Tyfu yn ein adnabyddiaeth ni o'r arglwydd. Tyfu yn ein cariad ni tuag ato fe. Nawr, sio mae hynny'n digwydd? Wel, yr un ffordd ag unrhyw un. Dwi ddim yn newid pan chi'n mynd yn hŷn. Does dim byd unigryw am hynny. Sut mae Cristion yn tyfu? Mae Iesu yn rhoi y darlun i ni yn dydy. Noson cyn iddo fe fynd i'r groes, mae'n siarad gyda'i ddisgyblion, mae'n dweud, mae fi yw'r wynwydden, chwi yw'r canghenne. Aroswch yno fi. Aroswch yno fi. Mae'r cysylltiad byw yna. A be mae cangen yn gwneud? Wel, mae'n tynnu maith o'r wynwydden yna. Fan hyn, Salm 92, beth mae'r coed yma'n gwneud. Dyn nhw ddim yn creu bywyd i hunan, ond maen nhw'n signo yn tynnu ar yr arglwydd. Maen nhw wedi plannu yn hi yr arglwydd. Yn tynnu arno fe.
Y ffordd mae Cristion, unrhyw Gristion, hen neu ifanc yn tyfu yw defnyddio yr pethau hynny mae Duw yn ei rast i roi i ni, mwyn i ni dyfu. Mae di roi ei air, mae di roi gweddi, mae di roi yr eglwys, mae di roi addoliad cyhoeddus gyda'n gilydd. Mae di roi ein perthynas ni gyda'n gilydd. Mae di roi swper yr arglwydd i ni. Mae di roi mwy o bethau yna hyn hefyd, ond ni angen ei defnyddio nhw. Gwneud y mwyaf ohonyn nhw. Myfyrio ar yr arglwydd ar ei gariadau ac am yr hyn, y cwbl mae wedi wneud drosto ni. Ni'n cael esiampl o hyn, dyn ni, neu un esiampl gan y Salmydd, yr adnoldau cyntaf yma. Mae'n dweud, da yw moliannu'r arglwydd, a chan i mawl i'th enw di. A chyhoeddi dy gariad yn y bore, a ffyddlondau bob nos gyda'r offerynnau gwahanol. Ac yna, oherwydd rwy ti o arglwydd wedi fy llawen ychi athwaith. Rwyf yn gorfoleddu yng ngweithgarwch dy ddwylo, mor fawr yw dy weithredoedd o arglwydd a dofn iawn dy feddyliau. A ni, mae'r Salmydd fan hyn yn meddwl am gwaith yr arglwydd. Ei waith yn y creu, yn edrych ar y byd o'i gwmpas a cofio am gwaith yr arglwydd mewn hanes yn achub a myfyrio ar gymeriad Duw a'i meddyliau dofn yr arglwydd. A wrth i ni wneud hynny, i ni'n tyfu. I ni'n tyfu. A chi'n gweld, pan chi'n mynd yn hŷn, chi wedi cael mwy o amser i wneud hyn, ac mae gennych chi fwy o amser i wneud hyn. Hynny yw, chi wedi byw yn hirach, yn do? Chi wedi profi llawer mwy na rai iau, a felly mae'n fwy o esiamplau chi'n gallu tynnu arnyn nhw. Chi'n gallu cofio nôl i waith yr arglwydd yn eich bywyd chi, falle dros y blynyddoedd, a'r bendithion chi wedi profi. Ac, falle bod chi wedi ymddeol. A chi ddim yn gorfod mynd i'r lle gwaith o 9 tan 5 neu beth bynnag yw'r shifts o chi arfer gweithio. A chi yn gallu cymryd fwy o amser yn ystod y dydd. Nid jyst i hepian, mae'n iawn cael nap. A nid jyst i wylio daytime TV neu beth bynnag, a nid jyst i fynd am goffi neu, chymod, sy'n mynd yn bod efo'r pethau hynny. Mae yna amser ar ei cyfer nhw, mae yna amser hefyd i dyfu. Bydd llawer ohonoch chi'n gyfarwydd efo llyfr John Piper. A chymod, os fi'n hollol onest, nes i ddim mynd i checo hyn, so gobeithio bod fi wedi cael y cyfeiriad yma'n iawn, fi credu bod fi'n cofio'n iawn. Mae ganddo fe lyfr Don't Waste Your Life. Mae'r llyfr yn dechrau, os fi'n cofio'n iawn, efo'r stori yma am gwpl sy'n newydd ymddeol. Maen nhw'n mynd ar ryw cruise neu rhywbeth ac yn cerdded ar lan rhyw draeth a'n casglu cregyn. A dyna yw ei ymddeoliad nhw. Dyna yw ei henaint nhw. Dyna maen nhw'n defnyddio y blynyddoedd yna sydd ganddyn nhw ar ôl yn ei wneud casglu cregyn a ymateb John Piper, wel, mae hwnna'n tragedy yn dydi? Am wastraff. I rai hun yn ein plith ni, hynny yw, chi dal yma. Chi ddim di mynd i'r gogoniant eto. Diolch am hynny, a felly defnyddiwch nawr yr amser sydd â chi, defnyddiwch y cyfleon sydd â chi. Chi'n gallu dod i fore coffi ar fore di Gwener. Mae rhai yma sydd ddim. Dyn nhw ddim yn gallu, sydd mae'r amser dyn nhw, bydden nhw wrth i bodd yn dod. A chi'n gallu falle gwrando ar bregethau ar y we, neu chi'n gallu mynd i ryw gyfarfodydd gwahanol. O'n i'n cael nosgoffa o'n had cu. Oedd e efo lot o broblemau iechyd. Oedd ddim yn gallu neud rhyw lawer am flynyddoedd, ond un o'r peth oedd e'n gallu gwneud oedd gwrando. Gwrando ar tapiau. Pryd hynny, tapiau o'r ysgrythyr. Chymod, hyd yn oed os ych chi'n gaeth i'r gwely, chi'n gallu gwneud hynny. Chi'n gallu tyfu. Tyfu yn wyrdd ac yn uraidd. Blodeuo ac yn ffrwytho yn eich henaint.
Mae llawer o bobl yn meddwl yna fe, chi wedi mynd yn hen, mae drosodd. Na, dyw e ddim. Ddim I bobl yr arglwydd. A mae'n gyfle hefyd I ffrwytho. Dyma'r pwynt ola. Mae henaint yn gyfle I ffrwytho. A beth yw ffrwyth? Fi wedi defnyddio'r darlun yma, wneud y pwynt yma sawl gwaith mewn blynyddoedd diweddar. Hynny yw, beth yw ffrwyth? Wel, mae ffrwyth yn ffordd o basio bywyd ymlaen, yn dydy? Mae ffrwyth coeden yn llawn hadau. A mae'r hadau yna wedyn yn fodd I fwy o goed I gael ei plannu. Mae'r salmydd yn dweud bod y Cristion yn rhoi ffrwyth hyd yn oed mewn henaint. Hynny yw, mae gennych chi gyfraniad i'w wneud. Mae gennych chi waith i'w wneud. Nid just tyfu yn bersonol, mor wych a mor bwysig yw hynny. Chi'n gallu parhau, os pa mor hir chi wedi bod yn dilyn yr arglwydd, chi'n gallu dal I dyfu yn eich ffydd chi, ond chi hefyd yn gallu bod yn fendydd. Chi hefyd yn gallu dwy'n ffrwyth y mywydau pobl eraill. Mae'r salm yn dechrau yn dydy, trwy ganmol Duw. Da yw moliannu'r arglwydd. A mae'r salm yn gorffen. Cyhoeddant fod yr arglwydd yn uniawn. Ac am fy nghraig nad oes anghyfiawnder ynddo. Mae gennych chi gyfle I gyhoeddi. Nawr, wrth gwrs, mae'r cyhoeddi yna mynd I edrych yn wahanol. Yn dibynnu ar eich iechyd chi, ar eich sefyllfa teuluol ac ar bob math o ffactorau eraill. Ond mae'r arglwydd eisiau eich defnyddio chi. Ni'n gallu siarad yn bersonol yn dyn I fel eglwys. Meddyliwch am rai o'r saint hun yna. I ni di nabod. A meddyliwch am rai o'r saint hun yna sydd dal yn fyw. A maen nhw'n gymaint o fendydd yn dyn nhw. A ddim dechrau enwi neb, wedi gweud yn o'r blaen, neu byddai'n dechrau mynd yn rhy emosiynol, ond ni'n mynd y rai. A chi'n mynd I siarad yn nhw, a dyn nhw ddim eisiau trafod y tywydd. A dyn nhw ddim eisiau trafod cwpan y byd neu rygbi. Maen nhw jyst eisiau trafod yr arglwydd. A maen nhw eisiau siarad am be mae'r arglwydd wedi wneud yn ei bywyd nhw yn y gorffennol. A maen nhw'n hel atgofion am yr eglwys hon. A so wnaeth ddechrau efo dwsin o bobl mewn stafell bach ar Gordon Road. A maen nhw'n cael thrill wrth feddwl am sy'n mae'r gwaith wedi dod ymlaen. Ac mae clywed hynny yn fendydd. A ni'n gwybod, mae'n rai yn ein plith ni, rai hun, a maen nhw'n esiampl I ni o sŵd I rannu'r efengil. A mynd, yn hyderus, neu'n sicr ddim yn hunan ymwybodol, a mynd a jyst yn naturiol yn gallu dweud wrth eraill am Grist, a mae'n y gyfle I chi I wneud hynny. Ac wrth gwrs, mae gweinidogaeth gweddi mor bwysig. Falle bod chi ddim yn... Nawch chi gyrraedd pwynt lle chi'n gaeth i'r gwely, gaeth i'r tŷ, gaeth i'r ysbyty hyd yn oed. Chi ddim yn gallu mynd mas, chi ddim yn gallu gweld pobl, chi methu wneud lot, chi yn gallu gweddio. Falle bod chi ddim hyd yn oed yn gallu darllen neu gwrando ar unrhyw beth, ond I chi'n gallu gweddio. A tynnu ar raffer nef a gweddio ar y Duw sydd yn newid pethau yn y byd. Dyw hennau ddim yn amser I stopio. Dyw'r arglwydd ddim yn gorffen gyda'i bobl pan maen nhw'n cyrraedd rhyw oedran. A mae eisiau ni gario ymlaen, pob un ohono ni. Mae'n ddyfyniad enwog yn does. Only one life, it will soon be past. Only what's done for Christ
will last. Rai hun yn ein plith ni heno, ni'n diolch amdano chi. Ni yn, chi'n werthfawr. Gwerthfawr yn ein golwg ni. Beidiwch meddwl bod chi yn ddiwerth. Beidiwch meddwl, na i ddim mynd i'r cyfarfod na, achos byddai'n dod ar average age lan. Ddim o gwbl. Ni eisiau chi. Ni angen chi. Am yn y gyfrifoldeb arnoch chi. Mae'r Testament Newydd yn sôn yn dydi am gyfrifoldeb rai hun i hyfforddi rai ai ac i modelu ac i fod yn esiampl i'r rai ai. Ni angen hynny. Ni angen hynny. Ni angen gweld bywyd, ffyddlon, gwyrdd ac iraidd wedi blannu yn yr arglwydd sy'n dal i dyfu a blodeuo a ffrwytho hyd y diwedd. Daliwch ati. Clod i Dduw. Amen. Amen. Gan i weddio cyn canu arglwydd i ni yn diolch i ti. Ie, am y ffordd i ti wedi defnyddio. Y rai hun yn ein plith ni yma. Ac eraill arglwydd sy'n bellach wedi mynd i'r gogoniant. Arglwydd sydd wedi defnyddio nhw yn rymus yn ein bywydau ni, llawer ohono ni. Ni'n diolch amdano nhw. Gwyddio wneud i eu cynnal, a'i cadw nhw, atgoffa nhw o ddydd i ddydd bod eu gobeith nhw yn o ti yn unig. Arglwydd os oes na unrhyw rai yma, neu yn ymuno dros y we, neu rai falle byddwn ni'n ymwneud â nhw, arglwydd fel eglwys, rai hun, ond sydd ddim eto wedi credu. Sydd ddim eto wedi ei plannu yn yr arglwydd Iesu Grist, sydd yn rhoi ffydd nhw mewn rhywbeth arall heblaw amdano fe yn unig, o arglwydd trigar ha. Arglwydd dangos iddyn nhw bod amser yn bryn, a bod bywyd yn gallu diflannu mor gloi. O arglwydd cynnal pob un ohono ni. Ni'n gwyddio, byddwn ni yn profi hir oes. Ac os gwnawn ni fyw yn hir, y byddai'n blynyddoedd ni gyd. Clod i ti. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu o'r llyfr ymynau. Dim ond un emyn wir o'n i'n gallu dewis ar ddiwedd diwrnod fel heddi. 295, dewch at Iesu. Mae'n llawn bryd. Rhyfedd a mynydd Duw ddisgwyliodd wrthym. Cyd, hynny, os chi'n hen ein ifanc, y mynydd Duw yw hynny hefyd. Aeth yn brynhawn mae yn hwyrhau. Mae trws trygaredd heb ei gau. Nawn ni sefyll i ganu. Aeth yn brynhawn
bydded i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, fod gyda ni o'r awr hon ac hyd byth. Amen.